Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Sobili acá gorómar. Bismilláhir rohmánir rohím. Aziya 14 tarík, 1 mac, 2026. Toi yiántu de asé ekkán añí onorár muntu kessúkkun age Arkan Bey News zibá niki asé, Mog bagir main media eriya. Mog bagir main media bútottu uggúa media. Toi íba de asé AB News buli hoó, Arkan Bey News motolob. Toi íbar mazé yián hoitó saidde, íbar hóbor kiyólla ainní hoitó gile, onoráre ekkán sóbut deháibolla. Yar age drama hísafe thaime thaime ARSO loiyóre mukabela soler, ARSO ye de asé Bangladecór kultu añáráre marer, éilla téilla hoiyóre mazé mazé ARSO r nam tam tuilto. Toi yiántu 11 taríkor mazé zibá niki planning guraiyóre añárár activist ókkole Mog bagire dhakai, Bangladecór mazé ARSO re dhakai, Iuropor activist ókkole Bangladecór mazé Mog bagir zimmadar ókkol dhakaiyóre, ARSO r zimmadar ókkolore dhakaiyóre, Kúrasúror zimmadar eriya. Toi ítarare dhakaiyóre meeting goijjé, toi meetingor baade de asé Ruáingar de asé dhuáñwala partire dawot diyóre ekkuare beggúnore fúrai felaibálla kucíc goijjíl. Te alhamdulillah, Allah razi asé Arkan Rohingya Salvation Armyr uore, íba de asé ede ata hañsé no aiyé. Toi ebar ín dubara gorí hoó foredde buzíbolla buli. ARA ódde RIM, Nobi Hósanor guruf ódde Islami Mahaz, e dunúwar ekkuare touba ódde dóngco gorí ARSO agottú giyé Mog bagire gíri aijjé, Mog bagiye sairó dhakáttu gíri táikke, baade ARSO góliyóre mari, urustul mariyóre saman nin beggín loiyóre giyé goi. Ebar Mog bagiye de asé, ítarattú sóro samanó nái, e haddán accíl, iín loiyóre de asé kessú mari no farer. Yíanor mazé Mog bagiye zendilla gorí zulúm gorí mara foré, ítarare endilla goríyóre hámla goijjé. Onorá beggúne zano, diyar mazé. Zibá diyar nam niki Chichueng. Toi hawar diya hoilé hoó, kiyór diya hoó, matta hoitó no fari, añára Rohingya hotá, tere Mogor media zendilla lekí endilla hoiddiya. Toi abar main motolob óiye de yián anonor, iín abar dubara gorí hoónor wajó óilde, toi maramari íbar mazé to honó ARSA cámil no accíl, foila nomborot. Dusára nombor, íbar mazé cámil óiyore diya íbar mazé hámica táito de ARA ódde RIM, Nobi Hósanor guruf ódde Islami Mahaz. Toi maitte giyé de hone mitingot buli hoi, dahai mitingot boibo buli hoi, dahaiyóre maitte giyé de hone, bole sátot maijjé de RSO ye. Mog bagiye gíri dóijje, RSO ye maijjé. Toi ebar yíanor mazé Mog bagir midiyar mazé onorá ítara ítara ettefak, agreement óiye de, iín to honó sóbut ani no farir. Toi ebar RSO re foila sátor mazé leká foitto Mog bagir midiyar mazé, yar age zeilla niki drama hísafe leikkíl, yar be drama hísafe de RSO r nam Mog bagir midiyar mazé no ane, onorá só. Endilla Arkan Bey Newsor mazé yar age drama dhoilla gorí gorí RSO r nam tuiddo mazé mazé. Kintu RSO hoó de ún de asé híjara ókkol. Ar de asé RSO hoó de íba Rohingya koumolla buli corona virus. Ibár ham sirif Ruáingga koumor hók loibo de, yíanor mazé honó bilkúl nái yíanor mazé. Ruáingga koumor hók loibo hoó de yíanor mazé bilkúl nái. Onorá sóong gorí ze honó uggwá Ruáinggaye hoi faribó, hók fora diya no foribó. Ítarar ham óilde Ruáinggar fathi zibá uçíbo, ibáre borbad don. Arkanor mazé Mog bagi ailé Mog bagiré fis lagai don, military hókumot ailé military hókumotoré fisóttu lagai don. Yián óilde RSO r main planning. Dusára nomboror mazé fathi Ruáinggar namor mazé ibá uggwá tákon. Tin nomboror mazé Ruáinggar fathi uiththé de óile ibáre touba gorí felon, borbad di felon. RSO r ham óiye de main yián planning. Eén no táijje Ruáingga zate RSO hoó de ibá Ruáingga koumor hók loibolla uiththé de, ibá no RSO, ibá no. Ibá óilde añára Ruáingga hotár mazé natta fuain, natta fuain hoó de une ki goré de onorá zano, maiyafuaindor dóilla gorí háñsiyóre, maiyafuaindor ham horosí morotfuaindor loi goré de, endilla RSO hoó de ibá endilla. Mog loiyó milibó, gundar loiyó milibó, military loiyó milibó. Ehón miliyó fare, kiyá ítara to honó hók no soinna. Ítara sirif Rohingya koumoré borbad gorónniya. Rohingya koumor gat baijjé, RSO hoó de íba, zeilla korona vairase dóille, zeilla manúic íba mori zagói, duniyaittú fúrai zagói, ar basoni nái, yá yó endilla korona vairas Rohingya koumolla. Yián honódin no foráiba. Yián só aziya. Maramari óiye, maijjé dé, nobi zonoré dé, Israil mahazor zimma dé, nobi eçé hóboror mazé leikké, hóbor in hoibolla no sóo. Te eçé leikké dé, Israil, giya nobi zonoré dé asé, mariyóre Mog bagi ekkuare beci hótara gai gorí félaiye. Yián de asé, RSO zimmadar ókkole gurú gurú kúci kúci gorédde yián fúnaiye giyé. Nobi zonoré mari Mog bagi gai gorí diyé dé yiánor mazé beci kúci óiye RSO zimmadar ókkol. Híjara ókkolor mani lage awa, ki hoitam, natta fuaindór de asé, dolor zimmadar zun asé, úne de asé beci kúci óiye. Yátolla mor Rohingya zati bái yián só Mog bagir midiyattú yad asé, RSO nam niyala félaiye. Kiyá ítara yad mili giyé goi, biya cádi ói giyé goi. RSO ye Mog ókkolóre zamai loi félaiye abar. Yiántu hom mac age Mog giyá de asé Bangladecór midiya hoó, kessú de asé tiañ foicá di dahái, añára hoó de Rohingya koumor hók loiyum, añára hoó de Arkanor Mog loiyóre mili táikkum, Arkanor Mogoré de asé añára RSO zedún mani híjara morotfuain ókkol asé, beggúne de asé, agura húnda Mog, ahatta Mog inore añára biya goijjé bái hoiyóre midiyar muúntu hoiyé de onora beggúne fúinno, fúinno, añára uggúa. Abar mazóttu de asé, abar midiyaré dhaki hoódde ki no, añára Rohingya koumor hók loiyum, eén loiyum hoi, giya wa Bangladecór bordarottú ekkána gorí faraiyóre, foto toto, bidiyo tidiyo mariyóre, guruwe guruwe bout hotodin duraiyé. Buijjó né, Mog bagille larái gorór buli hoi. Yad asé abar Mog bagire aní, ítara zamai ókkolóre aní, añára Rohingyar de asé, duwá hátiyar ola, duwá, dunuware ekkuare touba ódde dóngco goijjé. Iín honódin no foráiba. Zodi tuáñra mor Rohingya zati báiyain, RSO-r ze honó pablik, ze honó zimmadar, ze honó fous, ze honó membororé zodi tuáñra faní diyé de óite gile, faní, faní, tuáñra jahannamot zaiba goi. Iín moloittú fotowa loicó. Moloi ókkolóttu. Kemor mazé moloi sáb beci to, fotowa tuwaicó. Zodi RSO-r dahá gile uddúa, tuáñra de asé, ki nam hoó de, munafek ókkolór de asé, dolor hátaror mazé bac faiba. Munafek ókkolór bac faiba. Kafer ókkolór bac faiba. Hindur zeinna niki fara báñgi dile, Hindur farattú uggúa alok bac uçé. Duniyair mazé zeto dóilla kafer asé, inottú éilla bac no uçé. Hindur fara abar hañsa bái uddúa zani fare. Yá yó mor Rohingya zati báiyain. RSO hoó de iba, ibare yián buzáite saidde, Rohingya zatire RSO hoó de iba eilla hótara jinis, ibar dhákottu gile dó, Rohingya koumor lou báñgi giyé goi, théng báñgi giyé goi, endilla zedin hótara hótara asé, elac asé, yiánor mazé goré, endilla ekkán dhakthahana, yiánor mazé Mog bagi táke de, aksoriyot Mog bagire elac goré de, endilla dhakthahana. Yiánoré de asé, mariyóre militari hókumote báñgi diyé de, furi félaiye de, ekkuare Mog bagi só, onora hoi faro. Toi e dhakthahana yiánoré, aziya hágura fúnda fúañ háito de hodún, beng háito de hodún Mog, kafer, morileyó zaibo de jahannamot, endilla hodún Mog, Mog koumor Mog bagi, Mog bagir Mog koum eriya, táke de hoçé Thailenor mazé Mog koum ún. Toi Thailenot táke de Mog koum úne tulatali goríyoré. Hotá buijjó né? Bormá tiañ 16 miliyon 3 lak 84 házar takriban. Hotá buijjó né? Hodún tiañ só. Dhakthahana yiánoré abar de asé nuwa báfe cúndor gorí, mukammol báfe toiyar goríbolla modot goijjé de. Tiañ yó hodúkkun só, onoráre baittar mazé buzáidde, ze decóttu diyé Mog koume, Mog koume táke de dec yián óilde Thailand. Hotá buijjó né? Gorib ekkán dec, gorib dec, onorá beggúne zano. Yiánottú tákiyoré dhakthahana bañdíbolla hodún tiañ di faijjé. Nam deri, yáto Mog bagire diyé deri. Te aziya añára Ruáingga zati, hondilla hondilla tuañgor tuañgor dec ókkolor mazé añára Ruáingga zati ókkol táki de. Buijjó né? Aziya añára hozone houwá tiañ Ruáinggar farar mazé Ruáinggalla di, Arkanor mazé sóiyi jihad gorédde, Ruáingga koumolla mehénnot gorédde, 2016 óite e foijjonto Arkan Ruáingga Salvation Armyre di. Ki ARSA re di, ARSA re di, ki Ruáingga koumoré de asé gór bañdí di, dhakthahana bañdí di, hozone hotiya di sai, mone mone báfi só sai. Arkanor hókolla de asé, théng tuliyóre uor mikká ói boói roiyé de Rohingya zati ókkol. Añára to musolman, añárattú Allar hañsé beggúnore hísab diya foribó. Añáralla jonnot de jahannam diniyan, Mok koumolla sirif jahannam. Bálai goijjé yían duniyair mazé kessú faile faibó de, yíanor bálai. Kintu añára duniyair mazé faiyúm, ahérator mazé faiyúm. Modot haré goijjúm de, zibá niki bela hísab jonnotor mazé zaibói, jonnotor tikét loiyóre cóhid. Foreyar hók baade. Ar kin beggín maf. Endilla uggwá cuhada, endilla de asé cóhid, endilla mujahed. Iínolla añára modot gorí diya. Te aziya endilla zagar mazé añára musolman ói baade mujahedore añára modot gorí no farir. Rohingya zati rasta rasta ói giyói de iínore añára modot gorí no farir. Añárar koumore añára. Te añára ki Mok koumottú baré de asé héçamma naki bahádur? Ar Mok koumottú baré de asé hímmotola naki hímmot sára híjera? Yían añáráre añára báfi saiyé na. Aziya zodi añára híjera no óitam buli, Bangladecór mazé de asé holom loi, sáda bazu gat di, prangkeng bazu gat di, aillongi findi findi ere de asé UN or mazé sóori gorá, fen findi UN or sóori gorá, añára uggwá elómdar fua de asé Arkanor mazé no za, endillar mazé añára zindigi añára fúrai di felaidde no né. Ki añára dhorai de, haré dhorai de? Mok bagi. Agura húda ze Mok niki añárar uottú holla tuli no fare iskulor thaimor mazé, foronor thaimor mazé, Arkanot accílam de thaimor mazé. E Mok koumore añára dhorai ere de asé Arkanor mazé, jihador mazé, honó uggwá elómdar mastor zai no faridde no né. Kiyá? Añára ó Indiyar mazé hodún rasta rasta engori suar mari mari beçiyaindor dóilla soliyóre, suar mari mari ore de asé híjera boni thiañ kúze de. Beçaine asóle beçiyain boni nize baze, ki nam hoó de, thiañ kúzat táke, ar oinno oinno ham bura ar ham ókkol gorát táke. Aziya añára endilla boni gilám boidde no né. Elóm fori baade, elóm no foittám uggwá hotá accíl. Zedún elóm no fore de báiyain asé, guragara báiyain asé, gorib gonna maincór fuain asé, Arkanor hókolla buli beggún Arkanor mazé giyé goi de no né zan dibolla. Onora dekódde no né, zanódde no né, fúnodde no né. Ki añára elómdar boniyóre faida gan ki? Toi boni giyé goi de ki híjera? Mok bagire dhoraidde, namorot boni giyé goi de. Toi beci córmor hotá, Mok bagi midiyar mazé lekédde só, hoóde, ei are hoódde Nobi Song, ere ARSAr namó tuli diyé ba. Ítarare mari hoóde añárálla no fare de yíanolla buli hoóde, larair mazé yíanottú ítarattú hoóde dáiyore hoóde Bangladec hoóde sára loiyé buli. Beci afsúsor hotá, beci córmor hotá. Toi córom íba diya bái de hone, zibá Yohúdi Nosárar nam, zibá niki RSO buli hoiyóre asé, e Dojjalor guruf eriya. Toi íba de asé Rohingya zatir fura juan ókkolore córom diya bái. Toi dua goijjó mor báiyain, hotá yó beci hoó bólai, ar de asé Bormar militeri zedún midiya ókkol asé, iínor mazé Gambiyattú hári zargói de, Gambiyar sualor juab di no faredde, iínor mazé koumore buz dedde ki ki hoiyóre, Gambiyar dec hoóde yían foñsa dec, hóraf dec, bura dec, ekkán hoóde nogór matá fán dec, koumore buz dedde, Gambiyar cóor endilla foñsa, Gambiyar de asé president endilla, Gambiyar de hoóde dui nombor zibá niki montiri asé íte endilla foñsaiya, maiyafuain morotfuain hoóde endilla bura, mani údi ítarar bonnai ókkol tuli tuli giyar mazé furai féler. Baade aró koumore ki buz der hoóde añára zitiyum. Koume, Borma koume sual gorer hoóde tuáñra de asé ICJ mazé ziti faribá de yían tohón dahá no zar. Rohingya koum, Rohingya no de yían to sóbot ar wafes di no faribá de, no buli hoi faribá de yían to rasta uddá nai. Hoóde no, hoóde añárar bola zuri gor. Í hoto dhoilla hoi hoi koumore buz dedde militeri, militeri ham óilde uskon, koume koume fosad lagai don yían. Mok koumor ham óilde añára Rohingya zatire haçi edde mari furai felon, Arkanor mazé táito no don. Etolla mor Rohingya zati juan báiyain ókkol, hás gorí mastor báiyain ókkol, onora elóm foijjó de kiyólla, koumor bálai goríbolla no né?